Di Sabah ni, one thing yang saya boleh bagi confirm, di Sabah ni when you perform, it's not only for, bukan sahaja untuk peminat, bukan saja untuk presence kan, bukan saja untuk social media, bukan itu semua. Itu adalah kalau ada tuh bonus. Di Sabah kalau kau perform, kau betul-betul bermusik. Saya dari musik bernyanyi kan. Kau betul-betul bermusik, kau betul-betul bernyanyi. Kau mau jadi yang terbaik, kau mau buat yang terbaik, kau mau bagi tahu yang saya Reynald Guntabit bernyanyi dan berbunyi seperti ini. You kena nyanyi yang soothing je. You jangan jerit-jerit dah. Dia harus create mood, bukan harus ikut mood. Kalau ada rasa macam nak bercinta, bukan di sini lah sekata. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anda kembali bersama saya Sudir Muhammad Tahir dalam Short Podcast Confession Bilik Gelap, dan minggu ini saya ditemani ni dia saudara dari Sabah. Berasal dari Sabah. Nanti kita borak-borak dengan beliau. Tapi sebelum itu saya nak perkenalkan beliau ini pemenang artis baru terbaik dan juga pemenang vokal lelaki terbaik pada AIM yang ke-24, Anugerah Industri Muzik ke-24 tahun lalu. Dan juga beliau bakal beraksi di pentas Anugerah Juara Lagu sebagai salah seorang finalis untuk AJL yang ke-40. Ini dia, Reynald. Hai, apa khabar? Sihat, syukur. Kan? Mau sebut nama tu panjang takut salah sebut. Tidak apa. Ray, panggilan Reynald manja dia. Guntabit. Reynald Guntabit, betul. Itu dia, berasal dari Sabah. Betul bang. Lagunya adalah Lumangat Oku Dika. Apa betul maksud dia ni? Dalam bahasa dusun kan? Iya, betul bang. Jadi lagu itu bermaksud, kalau direct translation dia, Lumangat tu rindu. Lumangat Oku Dika, rindu aku kamu. Tapi kalau dari segi tata bahasa dia, aku rindu kamu lah. Betul sekali bang. Reynald, kamu bertuah kan kerana lagu first single kamu, kemudian menang artis baru, kemudian vokal lelaki terbaik mengalahkan finalis yang lain ketika itu, dan juga lagu ini layak ke AJL yang ke-40. Tapi sebelum kita borak-borak tentang kejayaan seorang Reynald ini, kalau boleh dikongsikan Reynald, untuk peminat-peminat baru kan, mungkin dialah kalau di Sabah of course popular kan. Tidaklah. Di Semenanjung ini yang baru nak mengenali Reynald, dan mereka dapat tahu juga bila dapat ke final AJL, orang mula dengar semula lagu ini. Boleh kongsikan dulu Reynald sedikit lah asal usulnya Reynald ini terjun dalam industri muzik tanah air. Jadi saya Reynald Guntabit, seperti yang kita sudah tahu. Saya berumur 30 macam di sekolah rendah pula. Ya, berumur 30, muda lagi. Dan saya mula berkecimpung dalam industri ini sebenarnya sejak 6 tahun lalu lah. 6 tahun lalu baru start nyanyi-nyanyi. Lepas tu macam mana boleh melangkah seterusnya ke, orang bilang step up a level lah. Sebab di Sabah ni setiap tahun dia ada pertandingan. Jadi pertandingan tu seperti saya rasa abang tahu juga, Sugandoi kan bang. Jadi setiap bulan 5 tu. Jadi start dari sana, ibu bapak saya juga, adik saya juga, adik-beradik lah, semua sokong saya dalam menyertai pertandingan itu. Jadi pada waktu itu juga kebetulan bos saya, which is Melaka Boy, Prashan Melaka Boy lah, dia ada nampak sana. Jadi dia di sana, dia nampak saya, terus dia cakap orang ini something else. Jadi dari sana dia build saya, dan sampailah ke hari ini saya bekerja bersama dia. Tapi dalam tempoh 6 tahun tu ini single pertama. Betul sekali bang. Satu-satunya lagu saya yang saya rilis lah. Jadi sepanjang 6 tahun tu saya sebenarnya bermula dari artis cover. Saya cover lagu-lagu dekat YouTube. Sabah lah. Tidak Sabah saja. Biasanya lagu-lagu yang trending lah. Pada waktu itu, pada waktu zaman itulah. Jadi kalau waktu itu lagu Indonesia yang tengah trending, buat lagu Indonesia lah. Sebab mau kejar
engagement tuh kan. Hmm. Lepas tu saya buat juga live show juga. Kadang-kadang malam tuh perform lah dekat outlet kafe-kafe macam tu. Hmm. Kenapa single pertama itu memilih bahasa dusun? Walaupun Uh, kita tahu yalah uh, Rena memang dusun kan? betul. Sebenarnya pilihan itu adalah untuk mengukuhkan lagi identiti itu sebenarnya bang. Sebab Okay. saya dari Sabah, lepas tu saya pula jenis yang sangat minat dengan lagu-lagu daripada Indonesia. Okay. Dan saya sudah study lagu-lagu genre-genre Indonesia itu terutama dalam genre pop ballad lah macam tu kan. Jadi saya buat lagu yang hampir-hampir seakan-akan berada di sana, tapi nanti orang tanya ini lagu dari mana kan macam tu. Jadi saya bagilah dia tajuk dusun. Saya bagi dia tajuk dusun supaya orang Identity Sabah. identiti Sabah. Oh, jadi dari Malaysia orang ni ataupun dari Sabah orang ni macam tu. Lagu buat sendiri juga. Lagu buat sendiri juga ya. Tapi lagu tu 2 hari 3 hari macam tu lah siap. Oh. Dia tidak juga cakap macam hari ini buat hari ini juga siap. Macam tu. Lepas tu lagu ni sebenarnya dia bukan memakan masa, dia mengambil masa. Mengambil masa I think setahun lebih juga baru dia siap sepenuhnya mengikut sepuas hati perasaan dan juga saya lah. Yalah. Macam tu. Rena, kita tahu yalah bakat ini orang bilang semula jadi. Dan kalau orang selalu bilang kalau di Sabah ni mesti yang pandai menyanyi. Jarang jumpa orang tak pandai menyanyi kecuali saya lah tak pandai menyanyi. Pandai tu kan? pandai. Kan? Kalau baling batu di Sabah tu memang semua kena yang penyanyi kan. Susah mau jumpa yang bukan penyanyi lah orang bilang yang bagus nyanyi, ada talent dan sebagainya. Bila kesempatan itu, bila ruang itu ada untuk Rena sendiri kan dan akhirnya menembusi pasaran di Semenanjung sendiri, macam mana Rena ketika itu? Dicalonkan AIM, menang pula 2 kategori yang vokal tu. So saya bagi serba sedikit lah abang. Sebenarnya waktu first time saya rilis lagu ni saya punya expectation tu tidaklah tinggi sangat. Okay. Sebab ini lagu pertama. Betul. Lepas tu tiada orang kenal pula kan. Jadi artis baru mau berjinak-jinak lah bang. Bukan berjinak pun kalau dalam terms of kucing baru mau beli kucing nih. Belum ada kucing lagi. So baru mau melangkah kan. Jadi first release lagu ni pun tidak tinggi sangat expectation saya. Jadi saya cakap dengan diri sendiri bilang 50k views pun okey sudah. Ya 50k views pun okey sudah, artinya ramai sudah juga lah tengok, which is saya sangat gembira lah dengan expectation itu. Tapi bila dia sudah sampai 50k, saya rasa macam terima kasih semua orang menerima karya saya terutama di Sabah. Lepas tu tiduran besok bangun 100 lebih k. Kenapa nih? Tengok TikTok, tengok social media semua notification banyak kan. Tengah viral nih. 100k gembira. Tengok 500,000. Ini something yang saya sangat tidak expect. Jadi saya sangat gembira lah. Jadi saya rasa dengan sokongan dari ramai orang barulah lagu ini mendapat perhatian lah. Jadi bila sudah dicalonkan ramai juga yang support, ramai juga yang share apa semua kan. Jadi start dari sana mungkin kena notice, kena ambil perhatian. Jadi dicalonkan pula. Apabila dicalonkan itu saya tidak juga expect banyak lah kan. Sebab ini semua first time nih bang. Jadi dicalonkan terus saya rasa macam satu rezeki dan berkat lah. Jadi saya buat saja yang terbaik. Tup-tap kita buat yang terbaik, dapat pula anugerah tuh kan. Lepas tu dia macam rezeki datang. Jadi bagi saya rezeki itu adalah sesuatu yang bila Tuhan sudah bagi. Kan? Bila Tuhan sudah bagi, itu adalah anugerah dia. Jadi tanggung jawab sebagai seorang penerima nih adalah untuk buat yang terbaik lah. Jangan pula kita sudah buat yang kita sudah dapat rezeki itu kita pula macam main-main kan, anggap remeh ataupun benda tu terlalu untuk buat kita tinggi diri. Macam itulah. Itu
itu dari saya lah bang. Uh, suara itu memang sudah ada kan, tapi kalau based on sepengetahuan mungkin saya sendiri dan juga peminat-peminat yang mengenali Rena mungkin juga pernah mengikuti kelas vokal ataupun salah seorang pelajar di mana-mana kelas vokal kan. Saya Penting Rena. Kalau abang tanya macam saya adakah penting kelas vokal kah macam tu kah, tapi dia macam ni bang, saya dulu pun belajar musik juga. Saya study in music juga di Sabah Institute of Art dan saya ambil major vokal. Ya. Jadi bagi saya ambil kelas vokal itu penting dan dalam masa yang sama juga tidak penting juga. Sebab bagi pendapat saya, kau ambil kelas vokal kalau tujuan kau untuk nyanyi seperti seseorang itu tidaklah sesuai. Tidak sesuai lah, dan juga bagi saya tidak tepat. Tapi kalau kau ambil kelas vokal itu supaya kau menambah baikkan lagi diri kau, mau mencari identity, mencari suara kau sendiri, itu bagi saya sangat bagus. Sebab saya pun diajarkan untuk diajarkan benda yang sama lah. Cari identity. Jangan mau nyanyi seperti tapi di dalam proses itu juga memang kita akan ada artis-artis yang kita minat lah, dalam apa genre sekalipun. Jadi kita at one point akan mau nyanyi seperti artis itu, akan berbunyi seperti artis itu, tapi yalah itu adalah salah satu proses dan perjalanan yang kita sendiri harus lalui supaya dapat jumpa sebenarnya kita punya identity sendiri. Jadi kalau waktu menang AIM vokal terbaik itu tak salah lah. Pemilihan juri itu kan bagi award kepada Rena. Bagi saya itu adalah satu berkat lah. Itu satu berkat. Saya terima anugerah itu dan juga tanggung jawab itulah. Sebab anugerah itu bila dia bagi kan, itu kau sudah secara otomatis jadi yang terbaik antara tahun itu. Antara orang-orang ataupun artis-artis lain macam tu. Jadi itu adalah bagi saya satu tanggung jawab yang berat sebab vokal terbaik kan. Vokal terbaik nih. Lepas tu nanti kau nyanyi ada sumbang kah? Tidak sampai lah kan, malu lah. Jadi itu tanggung jawab itu adalah satu, jaga standar dan juga latihan yang boleh saya cakap agak intensif juga lah. Tapi I think dalam semua bidang pun perlu ada disiplin seperti itu. Ya. Oke, betul kan saya kalau saya silap kan. Kalau di Sabah itu sendiri kita tahu kebanyakan penyanyi yang lahir di sana itu kebanyakannya memang berasal daripada keluarga yang seni kan, maksudnya ada yang menyanyi memang ataupun daripada keturunan mak bapak diorang kan. Macam Rena sendiri ada background keluarga yang memang anak seni penyanyi juga. Betul. Dalam keluarga itu. Jadi in general soalan abang tadi in general seni kan bang. Cuma bagi saya nih di Sabah ini dia seni itu adalah satu luas. Jadi itu adalah salah satu cara untuk mengekspresikan diri. Tapi kalau di Sabah dia ada lagi satu bang. Dia adalah cara untuk escape daripada hal-hal yang stres lah. Jadi dia kerja ini kerja itu, nanti ujung-ujung rumah nyanyi. Ujung-ujung rumah dia melukis kah. Dia ujung-ujung dia buat menjahit semua tuh kan. Jadi kalau dari saya pula bang, saya dari keturunan seni juga. Sebab dari bapak saya sendiri, bapak saya adalah pemusik kerajaan. Dari saya umur saya tidak ingat bang, tapi sekarang umur saya 30 bang. Saya ingat saya rasa sebelum saya tadika lagi bang, bapak saya kerja di departemen yang sama. Sekarang umur saya 30, tadika tuh umur 5 tahun bang. 25 tahun lepas dia sudah mula bekerja lah di Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah sebagai seorang pemuzik juga. Dia juga seorang penyanyi juga, seorang komposer juga, tapi di Sabah lah. Di Sabah lah. Betul. Adik-beradik lain tiada? Adik-beradik, saya yang dulu menjejakkan kaki di dalam dunia industri musik ini adalah adik saya. Siapa? Adik saya, Elia Guntabit. Oh. Iya. Elia Guntabit
dulu masuk dalam industri inilah Reality program kan? reality program ya. Mula reality program yang pertama dia masuk bang adalah Ceria Popstar. Okey. Elia sekarang berumur 25, saya rasa. Elia berumur 25, jadi pada waktu itu umur dia 15 tahun dia ikut Ceria Popstar. Ya. Pas itu Elia dulu lah. Jadi setiap progres Elia tuh menjadi satu contoh juga lah untuk saya, sebab ada guideline lah. Orang cakap macam tuh, Elia buat macam ni dulu dan berjaya, why not? Saya pun try juga macam tuh. Walaupun agak lambat orang bilang kan. Agak lambat, sangat lambat nih sebenarnya. Tapi iya saya tidak pernah membayangkan pun saya akan masuk ke dalam industri musik sebenarnya. Dulu saya study bercita-cita nih mau jadi dokter nih bang, mau jadi dokter. Lepas itu di tengah-tengah jalan tuh, yalah kita ini insan muda berdarah panas kan. Nah, jadi fokus tuh lari sikit. Jadi mama saya juga yang bagi saya balik peluang untuk belajar. Jadi dia pilih untuk saya ambil musik lah. Okey. Dia cakap mungkin di sini kau punya rezeki, dan itu adalah doa ibu itu memang selalu mustajab. Iya. Jadi saya buat yang terbaik nih kali, tidak sudah mau main-main. Jadi saya buatlah betul-betul. Sebab kalau kita tidak buat terbaik, kita tidak tahu sebenarnya kan. Nah, jadi takut menyesal pula. Itu saya tidak mau. Saya takut menyesal. Dan pada akhirnya pilihan Renald dan juga restu ibu itu berbaloi untuk sekarang kan? Iya. Awak melihat itu? Sangat sekali. Sebab waktu ini cerita yang bagi saya dia tidak logik juga cerita nih. Tapi saya rasa ini adalah salah satu keajaiban ataupun berkat yang orang bilang kalau rezeki itu mau pergi tempat kau, macam mana kau lari pun kau tidak akan boleh lari. So waktu my mom propose tuh, dia cakap, ambillah musik, kau belajar, mami tanggung. Jadi tapi jangan main-main sudah. Saya cakap dengan mami saya, mami kalau dengan tinggi diri lagi kan, ini minta sorry mami kan, tapi dengan tinggi diri lagi saya jawab, oh mami kalau saya mau famous, saya famous juga tuh. Tidak payah masuk sekolah musik, tidak perlu kan. Pas tu malam tuh saya pergi kerja. Waktu tu saya masih lagi driver untuk satu company lagi. Jadi waktu tu saya pergi kerja. Waktu tu pas tu jumpa seorang nih. Dia nih dulu salah satu lecturer di college nih, Institut Seni Sabah nih. Jadi itu adalah jodoh lah kami bertemu di sana. Sebab waktu saya berjumpa dengan dia, kawan bagi kenal, ini salah satu lecturer. Lepas itu saya cerita dengan dia, adakah berbaloi untuk saya ambil musik? Ini kos nih bukan sekolah kerajaan, ini kos swasta. Jadi kos dia itu agak tinggi. Jadi saya rasa saya tanya dengan dia, berbaloi kah? Nih, terus dia cakap, oke, kalau kau mau main musik saja, tidak mau belajar teori, tidak mau connection dalam industri, it's okay, boleh, tidak payah ambil belajar. Tapi kalau kau mau belajar teori, kau mau faham teori musik, kau mau connection dari industri itu, pergi belajar. Jadi saya dengan saya ambillah kata-kata itu, jadi saya pergilah sekolah tuh. Bila saya jumpa dengan interview yang interview saya di college tuh, saya bagi tahu dia orang, lecturer itu tanyakan, siapa yang rekomen kau? Saya sebutlah nama orang nih. Dia orang cakap, orang itu sudah 11 tahun tidak mengajar di sana. Dan itulah pertama kali saya berjumpa dia, dan juga kali terakhir saya jumpa dia sampai hari ini. Jadi kalau dalam arti kata lain, kalau hari itu saya tidak jumpa dia, saya tidak masuk sekolah musik. Jadi walaupun mami kau sudah suruh kau walaupun masuk musik. Mami saya sudah suruh. Jadi saya kepada Jonathan Willy, kalau kamu lihat podcast nih, saya harap kau kontak saya lah. Saya belum bayar kopi-kopi lagi. Kita mesti pergi kopi-kopi. Memang tak pernah jumpa lepas malam itu? Tidak ada jumpa lagi. Tapi sampai sekarang saya ingat orang nih. Terus saya rasa kalau saya tidak jumpa orang tuh, saya tidak akan ambil sambung musik. belajar. Ya, betul. Dan bila melihat progres yang you lalui sampai sekarang ini, memang keputusan tepat lah Renald. Iya, berkat nih bang. Inilah saya cakap nih, rezeki dia tidak mau lari. Kalau lari pergi mana pun dia tidak akan mau lari dari kau. Dia akan tetap cari kau. Saya pelan-pelan bang, saya pergi sekolah musik. Pas tuh ada
satu band, ambil saya, dia groom saya cukup belajar saya dalam industri ini mesti macam ni macam. Selepas dari peringkat itu saya sudah belajar, ada lagi satu ambil saya lagi, dia groom saya lagi. Band nih kira 15 tahun sudah di Sabah. Pas itu groom saya. Selepas itu saya rasa bukan saya sudah rasa cukup, dia orang yang rasa saya sudah cukup belajar, dia orang lepaskan saya. Kasih habis tadi kau, lepas tu kau pergi ikut nih Sugandoi. Lepas tu mama saya pun cakap pergi ikut Sugandoi. Adik saya pun cakap pergi ikut Sugandoi. Jadi start dari inilah proses ini. Bila kau dengar cakap ibu bapa kan, orang yang sudah tolong kau, yang berniat baik sama kau. Kalau kau sia-siakan peluang tuh, saya rasa saya tidak akan di sini sekarang nih. Jadi sekarang nih saya ikut saja. Yang penting saya buat ini adalah satu untuk musik dan satu adalah untuk bertanggung jawab atas rezeki yang sudah saya dapat. Kan. Satu bang. Aduh, panjang betul saya cakap nih. Bagus. Okay. Mungkin apa respon daripada your parents kan bila mana melihat orang bilang mungkin ini satu kejayaan besar kan untuk Rena secara peribadi sebagai artis baru, dengan apa yang you dah dapat award dan juga ke pentas AJL nanti kan, mungkin respon daripada diorang melihat kalau mungkin aku nak suruh dia masuk kelas muzik ni mungkin dia belum ada di sini sekarang. Diorang tiada saya rasa tidak akan diorang reaksi seperti itulah. Sebab diorang yang mau, memang semua ibu bapa mau yang terbaik untuk anak-anak diorang kan. Jadi diorang melihat progres saya ini, saya rasa ini satu yang saya boleh confirm. Perasaan lain tuh gembira itu memang sudah tentu lah kan. Tapi ini saya rasa ini satu benda yang boleh confirm ini, ibu bapa kita semakin tua. Jadi suatu hari nanti diorang pun akan tidak dapat jalan sudah dan palis-palis jauh-jauh. Tapi satu hari nanti diorang tidak akan bersama kita sudah di dunia ini. Jadi diorang melihat saya berjaya seperti itu, saya rasa diorang mau boleh pergi dengan tenang lah. Boleh pergi dengan tenang, dalam hati diorang boleh cakap anak saya sudah boleh menempuhi dunia ini. Ya. Rindu sangat nih. Kita lelaki, kita boleh nangis. Oke bang. Tak apa, luahkan. Ya, saya rasa diorang kalau sudah nampak anak tuh berjaya, saya rasa diorang boleh bertenang sudahlah. Bertenang dan enjoy lah masa muda diorang. Masa tua diorang. Kan anak pun diorang tidak perlu risau sudah macam kita kecil-kecil dulu kan, sekarang sudah besar macam itulah bang. Ya. Okay. Ya, jauh di sudut hati mereka memang nak anak-anak berjaya. Betul, lagi-lagi betul. Macam Rena sendiri kan, yang mungkin pada awalnya mereka meletakkan harapan untuk you dalam bidang mungkin profesional yang lain, tapi akhirnya you memilih untuk menjadi seorang anak seni kan. Ya bang, betul. Tidak mau mensia-siakan peluang. Saya rasa satu lagi bang, sebab tidak ramai ahli-ahli seni ataupun karyawan-karyawan seniwan-seniwan lain yang berpeluang seperti saya, terutama dari Sabah. Nah, sebab macam abang sendiri cakap, di Sabah banyak sebenarnya yang boleh bernyanyi. Umban Batu kena pun memang pandai nyanyi kan. Betul. Tapi peluang-peluang seperti ini tidak ramai yang boleh sampai tahap macam ini kan, tahap tempat yang saya sudah capai sekarang ini. Jadi itu tambah lagi buat saya lebih semangat lagi. Sebab kalau saya naik, artinya orang lain pun ikut boleh naik. Ya, orang lain pun, kawan-kawan saya yang sedang berjuang juga dalam dunia seni ini. Jadi diorang nampak, diorang pun akan lebih semangat. Jadi diorang pun saya percaya akan level up, dan orang yang diorang guide pun akan level up. Jadi sama-sama membesar, sama-sama progress dalam dunia ini, macam itu bang. Rena, kalau kita tahu juga kan, ini saya rasa bukan benda baru kan, bila mana kita tengok artis kelahiran Sabah ini, kita tahu ramai yang lepas daripada program-program reality,
dari jadi juara juga pun kan sebelumnya, kemudian mereka kembali ke Sabah, tempat kelahiran mereka untuk mengembangkan bakat di sana. Kan maksudnya kalau ada pun di Semenanjung contoh tidak lama kan, tapi pada akhirnya kembali di sana sebab merasakan yang merasakan pasaran di Sabah itu lebih diterima, menerima bakat-bakat Sabah ini. Pada Renat sendiri macam mana? Saya baru saja bang terlibat dalam industri di Semenanjung. Di Sabah ni one thing yang saya boleh bagi confirm, di Sabah ni when you perform, it's not only for, bukan sahaja untuk peminat, bukan saja untuk presence kan, bukan saja untuk social media, bukan itu semua. Itu adalah kalau ada tuh bonus. Okay. Di Sabah kalau kau perform, kau betul-betul bermusik. Saya dari musik bernyanyi kan. Kau betul-betul bermusik, kau betul-betul bernyanyi. Kau mau jadi yang terbaik, kau mau buat yang terbaik, kau mau bagi tahu yang saya Renal Guntabit bernyanyi dan berbunyi seperti ini. Tapi kalau yang saya perasan pula di Semenanjung nih, boleh berkarya dalam masa yang sama. Kau harus juga bersosial, kau harus juga ada social media presence, kau harus juga memikirkan tentang bisnis dia, tentang yang lain-lain dia lah bang, untuk supaya kau boleh cari makan. Dan di Semenanjung ini padat dengan karyawan-karyawan yang lain lagi kan. Dia sangat padat, persaingannya besar. Persaingan dia sangat besar lagi. Jadi bukan saya cakap di Sabah tuh tidak bersaing berat ataupun tidak bersaing besar, cuma di sana dia lebih kepada peluang dia ada, pintu dia besar sedikit bang. Kan. Kalau di Semenanjung pintu dia 2. Kalau di Sabah dia pintu dia ada kurang sedikit kunci dia. 2 juga bang, 2 juga. Contoh. Jadi sebenarnya di Sabah tuh industri dia lebih, bila kau perform sebagai seorang karyawan dia lebih memuaskan. Tapi in terms of dia punya business side itu adalah bagi saya masih lagi belum di tahap belum lagi besar seperti belum di Semenanjung. Seperti Semenanjung, tapi dengan adanya orang-orang macam Prashan sendiri kan yang mau di berani mau invest di sana, dari label-label lain industri, label-label lain juga, company-company lain juga yang sudah mau start invest di sana, which is good. Bagi saya dalam 3 tahun pertama ini, Telco pun sudah masuk dalam, kan? Banyak brand-brand pun sudah masuk di dalam Sabah yang dulu kita nampak dekat TV saja kan. Tengok TV, macam ni. Jadi sekarang masuk Sabah pula, lepas tu di LED Sabah besar di bandar tuh, mula sudah nampak artis-artis tempatan sendiri kan. Sudah nampak artis-artis dari sini Semenanjung saja. Jadi bagi saya itu progres yang sangat laju dan sangat baik. Jadi di sana lebih lagi orang mau berkompetisi, bertanding secara sehat lah, semua karyawan-karyawan. Maksudnya memang jual bakat betul-betul. Betul. Kan? Betul jual bakat. Jadi mau jual juga kehandsomean, kecantikan, semuanya lah. Bila berbisnis sudah nih kan. Yalah kalau sampai kalau juri pun, kalau aku rasa lah kan, saya rasa kalau di pertandingan yang kau masuk tu, juri pun penting mau pilih siapa pemenang. Betul. Sebab semuanya berkualiti kan. Iya. Jadi tengok siapa yang ujung-ujung, tengok siapa yang di kertas putih markah paling banyak lah. Jadi semua pandai nyanyi, tapi bila salah sedikit tolak. Tengok siapa yang paling sedikit tolak markah, dialah yang menjadi pemenang lah. Selepas tembus berapa juri? 5 juri macam tu. Rena sebagai, saya boleh kategorikan sebagai penyanyi baru kan. Betul. Dalam tempoh setahun 2 ini kan, daripada kita ambil kira lah lepas awak menang AIM sehinggalah sekarang, macam mana Rena melihat you punya perjalanan sebagai seorang penyanyi, penerimaan orang sendiri, dan ialah dari sudut you nak menempatkan diri dalam kalangan penyanyi-penyanyi yang macam kita bilang tadi, yang you bilang kalau di Semenanjung ini kena komersial, value tu kena komersial. Betul kan? Yeah. Kalau contoh, sorry saya cakap kan, kalau contoh kau tak ada rupa dari segi penampilan dan sebagainya, lambat sikit kau diterima kan. Iya. Jadi macam mana saya lah diterima kan Bang.
bagi saya bang, saya jujur, saya pegang satu prinsip nih saja bang. Saya akan buat terbaik dari segi berkarya, dan apabila saya diberikan peluang untuk naik di atas pentas, untuk buat perform lah, untuk mempersembahkan persembahan saya akan buat yang terbaik. Itu adalah satu prinsip saya. Dan kedua, saya di belakang kamera dan di depan kamera adalah orang yang sama. Jadi saya rasa itu cukup orang macam si Ray nih ya lucu-lucu nih dia nih, lucu-lucu. Tengok pun nanti di luar belakang kamera pun masih lagi lucu kan. Nah, sebab ada beberapa yang saya personally pernah jumpa dan kenal juga, dia orang kalau di kamera di belakang kamera macam marah sedikit kan. Tak tahu lah, mungkin dia orang stres kah macam tu. Jadi saya rasa bila saya buat macam tu, dua-dua pun saya buat yang terbaik, dan belakang dan depan kamera pun saya jujur dengan diri sendiri. Saya rasa orang mulai merasa macam mendekati saya ataupun mau mengenali saya itu adalah satu benda yang senang. Dia orang tidak perlu macam artis ni bang kan bang macam tu kan. Jadi saya bilang janganlah macam tu. Jadi lebih saya mudah untuk mengenal juga, sebab respon-respon dari dia orang pun kebanyakan waktunya respon dia orang bagus. Jadi macam Ray nyanyi lagi macam ni. Ray, kalau kau nyanyi buat macam ni. Wah, boleh. Ray, kami mau tengok kau menari. Menarilah sikit-sikit walaupun tidak pandai menari kan sebenarnya, tapi it's okay. Dia orang mau berhibur. Saya pun dengan besar hati mau menghiburkan dia orang. Jadi apa salahnya? Kan. Jadi kalau dia orang pun berpuas hati, saya pun puas hati. Ujung-ujung dua-dua gembira, semua gembira. Lepas tu nanti adalah di sosial media ada orang post, si Ray ni lucu lah, depan pun lucu, begini pun lucu, lucu. Jadi kalau saya bandingkan lagi dengan macam abang cakap tadi rupa apa semua, saya bang jujur saya cakap, saya ini pun tidak juga lah, kalau daripada rating rupa kan tidak bolehlah 7 juga kan. Macam yang handsome nih, yang Hail Husaini kan, kau pun segan mau tengok dia, macam handsome juga kan orang ni ataupun macam boleh. Tunggu boleh. Kalau ni ada duit. Ada duit semua boleh. Betul juga lah bang. Kan kadang-kadang hari tu bang saya terjumpa Kak Dayang Nur Faiza kan, macam wish, lain aura dia kan, nampak lagi cantik macam tu. Saya dari kecil lagi dengar dia nyanyi kan. Jadi bagi saya rupa itu adalah satu bonus lah bang. Jadi macam abang cakap sendiri, kalau ada duit tidak masalah juga. Betul. Tapi kita tengoklah nanti kalau saya ada duit masih juga macam ni. tidak tahu lah abang. Jangan. Kan. Kalau ni jujur, kalau Rena kan base di Sabah kan? Betul. Di KK itu. Balik ke Sabah hari-hari ada persembahan Rena? Tidak. So di Sabah ni macam yang saya rasa abang tahu sendiri. Kalau mulai dari, sebab baru-baru saja ni yang raya di permulaan tahun. Betul. Sebab selalunya seingat saya, yang saya masih ingat lah bang, memori saya yang saya masih ingat lah, biasanya raya ni bulan 6, bulan 7 kan macam tu. Jadi puasa dia tu bulan 6, bulan 7 raya. Betul. Kan macam tu. Ini bila awal tahun. Bila awal tahun sudah kan. Tambah lagi, memang sudahlah kalau di Sabah ni sudahlah di awal tahun dia memang kurang sikit show macam tu. Kurang sikit buat persembahan, sebab event organizer, jabatan-jabatan swasta maupun kerajaan, dia orang pun sedang berehat. Macam tu. Sebab selepas bulan 5 tu, selepas dari mulai bulan 4 sampai hujung tahun, sentiasa ada show. Dia akan sentiasa ada show. Jadi start dari situlah sibuk. Keamatan lagi, Merdeka lagi, Deepavali lagi, bulan 10 di Sabah ni awal sikit mau preparation Christmas Day ni. Bulan 10 bincang tema sudah. Bulan 11 mulai sudah lagu pasang. Lepas tu bulan 12 Christmas. Christmas dia sampai bulan 1. New Year bulan 2. Saya pun tidak tahu kenapa macam itulah. Jadi buat waktu sekarang dari bulan 1 sampai bulan 4 adalah juga show bang. Ada juga. Tapi di Sabah, kalau bagi saya di Sabah, saya ada show juga bang. Tapi kalau saya tidak ada show, saya ada kerja lain.
Saya buat tulis lagu. Oh. Saya buat shoot video sedikit kan. Lepas tu ada brand job semua tu. Jadi saya tidak pernah tiada buat apa-apa. Sentiasa ada buat something. Tapi ni lepas terpilih ke AJL ni bersusunlah sudah jadualmu tu kan. Saya belum lagi refer dengan saya punya manager, tidak tahu dia punya. Saya rasa dia sakit kepala sekarang atur jadual. Kan. Jadi saya itu pun salah satu berkat lah dan rezeki lah. Jadi saya terima dengan hati terbuka dan juga saya tidak sabar sudah nih mau nyanyi nih. Sebab ujung-ujung dia mau nyanyi nih kan. Mau menghiburkan orang. Jadi kau pun mau tengok orang terhibur nyanyian kau. Dan saya tidak sabar itulah. Akan ada lagu baru Reynald selepas Lumangat Okudika? Selepas Lumangat Okudika baru-baru ni, sebelum Lumangat Okudika ni saya rasa tidak silap saya sudah 1,5 tahun, hampir 2 tahun. Jadi sebelum pencalonan musik pun sudah ada rilis lagu baru sebenarnya. Okay. Bertajuk Gagal Setia. Ya, yang dengan Chris Leona tuh kan. Lepas tu di timeline ini pula ini tahun, jadi mungkin ada 1 album akan keluar dan beberapa single lagi lah bang. Itu planning dulu lah. Kita tidak tahu lagi proses dia, mungkin dalam perjalanan tuh ada penambahan atau pengurangan. Kita tidak tahu lagi lah bang. So untuk AJL nanti sudah ada bayang-bayang apa mau dibuat? Bayangan tuh sudah ada. Jadi sekarang ini adalah dalam fase perbincangan lah bang. Kita mau kontak dengan arrangement punya pihak macam mana kita mau buat kan. Lepas itu kita ada beberapa konsep yang memerlukan persetujuan dan perbincangan antara beberapa pihak lah. Macam itu bang. Jadi ya sekarang dalam proses, bagi saya proses perancangan lah. Dia memang sudah dilaksanakan. Pembayangan pun sudah ada juga dan budget tuh biar Prashan fikir lah. Biar Prashan lah fikir. Rina sebagai pemilik vokal terbaik, yelah awak dah menang vokal terbaik kan. Orang dah melabelkan sebagai yelah pemilik vokal terbaik antara penyanyi terbaik kita. Susah Reynald sebenarnya mau menjaga orang bilang yelah in terms of quality, lepas tu nanti nak menyanyi, of course orang akan sentiasa looking forward, apa lagi yang dia akan buat dalam persembahan ni, apa lagi yang mau buat ni kan. Sebenarnya bila kita buat benda yang kita suka nih, dia bukan susah sudah nih. Dia bukan susah sebab itu benda susah mau buat. Dia susah sebab apakah seterusnya? Kita mau what to come up with next. Macam tu. Jadi kalau dari segi nyanyian saya ada latihan intensif. Itu adalah untuk diri saya sendiri. Itu saya rasa itu kalau saya tidak buat saya rasa macam saya rasa bersalah. Jadi itulah standard tuh harus dijaga. Itu tanggung jawab saya. Kalau memang orang akan ada pernah tertanya-tanya juga, macam mana kau punya AJL punya persembahan ini tahun? Apa pembayangan kau? Saya bagi tahulah. Saya pun masih dalam proses perbincangan semua macam tu kan. Lepas tu keluarlah komen-komen dekat threads lah terutamanya. Bawa orkestra. Wah, memang orkestra pun kan, tapi it's okay. Diorang mau imagine mau bayangan-bayangan macam tu. Bawa choir. Bawa kasih naik Elika Paujin naik pentas kasih ini kan, sebab Elika kan yang berlakon dalam MV tu. Jadi diorang pun mau Elika bawa masuk naik atas stage. Jadi saya tengok macam tu, wih semangat diorang nih. Jadi nantikan ya. Nantikan itu bang, betul nantikan. Ray sebagai penulis lagu kan, mungkin ada target untuk menulis untuk penyanyi lain ataupun mungkin selepas ini planningnya nak berduet dengan mana-mana penyanyi. Saya buat waktu sekarang saya tulis juga lagu bang, dari genre ballad, pop ballad macam tu kan, genre Malaysia, ballad Malaysia, ballad Indonesia. Tapi sekarang saya pun buat juga eksperimental punya genre, terutama macam Garam dan Madu tu semua kan, lagu-lagu macam tu yang Tor Monitor Ketua, itu kan yang lagu lagi sedang viral. hype viral sekarang. Jadi saya pun sedang mengasah diri juga, tambahkan library
Kalau ada juga beberapa artis-artis berminat terutama dari Sabah, Re tolong tulis lagu, Re mari kita tulis lagu sama-sama macam tuh. Dari Semenanjung pula bos saya ada bagi hint sedikit, saya pun belum sempat lagi jumpa dia. Ada si mau minta tulis lagu kok. Siapa bos? Letak call you back macam tuh kan dia macam bagi saya surprise pula kan. Lepas tu kalau mau berduet Bang. Saya betul-betul Siapa? mau duet sama Kak Dayang tuh loh. Kak Dayang Nur Faiz. Wah. Kalau saya dapat duet dengan dia Bang, mama saya rasa nangis Bang. Itu idola dia tuh Bang. Sayang saya tidak bergambar dengan dia lah. Kenapa tak sempat bergambar? Baru mau keluar handphone, Re kita buat PC dulu, Re pergi belakang dulu, interview dulu, Re kita. Jadi sebenarnya bernafas pun tidak sempat waktu itu. Jadi semua pun sedang interview. Kalau bukan saya interview, Kak Dayang pula tengah interview waktu itu kan. Dengan Kak Aina semua, dengan Wani. Stres juga Bang. Mau bergambar dengan semua waktu itu ada masing-masing lah kan. Jadi by the time itu PC sudah siap, semua orang sudah balik. Sudah penat sudah. Gitu lah Bang. Dengan Dayang Nah dengan Kak Dayang. Nyanyi sedikit. Imagine. Kan mestilah membesar dengan lagu-lagu Ya, Dayang betul. kan. Ray 5 tahun akan datang. 5 tahun. Di mana? Ray. Buat waktu sekarang saya pun sudah plan juga sebenarnya. Saya sudah bagi tahu juga dengan bos. Saya cakap, bos saya bilang I think I have 5 more years. Terus dia ni semangat bos ini. No, you have more than that. Kau boleh belajar untuk producing Ray. Kau boleh belajar untuk sekarang kau pandai composing, dia cakap. Bila kau asal lagi orang akan mau mulai start mau bekerja sama dengan kau. Jadi in 5 years time apa yang Abang M Nasir sudah buat tuh, kita punya penulis paling terhebat, terhandal sekali. Saya rasa banyak orang juga yang strive untuk jadi macam dia kan. Rilis, tulis lagu banyak-banyak, tulis bagi lagu. By the time tinggal royalty saja kan. Ya, saya rasa saya mau dalam 5 tahun ini, kalau saya tidak boleh bernyanyi sudah, masih muda lagi tuh 35 kan. Boleh. Sekarang 30 boleh lagi. Saya rasa 35 tahun mungkin saya masih akan bernyanyi lagi, tapi saya rasa saya akan lebih banyak menulis lagu lah. Ataupun dengan nyanyi dengan Kak Dayang kan. Atau dengan artis Indonesia kan. Tinggal Bang. Banyak sangat plan nih, tapi sekarang nih masih nervous. Satu-satu. Masih nervous lagi final AJL nih Bang. Kasih lepas dulu. Ya Bang. Okay. Ambil nafas dulu sekejap. Kan. Ray, mungkin kita tahu parents adalah penyokong nombor 1 you kan. Bila dah dapat tahu you punya progress, melihat dan sebagainya, mungkin apa pesanan-pesanan mereka selalu Ray? Selalunya bapak saya akan cakap macam ni. Ray, kalau kau buat benda, kalau kau sedang beraktiviti di sana tuh, buatlah bagus-bagus. Kau buat kerja, buat bagus-bagus. Jangan kami tidak nampak, Tuhan nampak, dia cakap. Jadi kalau kau buat baik, baiklah kau dapat. Kalau kau buat jahat, jahatlah kau dapat. Mama saya selalu macam nih. Bagus-bagus di sana anak. Jangan kau nakal-nakal. Jangan kau kuat makan. Nah, kau sudah kurang berat tuh nanti naik lagi. Di sana tuh semua sedap tuh, saya tahu dia cakap. Semua sana goreng-goreng tuh semua kau pergi makan sana kan. Saya tidak dapat tengok. Jadi dia menjaga kesehatan saya langsung. Mami saya ini nurse. Jadi dia sangat menjaga saya punya kesehatan. Lah. Dia banyak minum air, vitamin C, ini ambil ini. Tuh cara ibu menunjukkan dia sayang lah betul kan. Ya. Ray, di minit terakhir ini mungkin ada pesanan nak dititipkan untuk peminat-peminat yang sedia mengikuti Ray ataupun peminat-peminat baru yang mengikuti Ray, yang memula meminati Ray selepas lagunya layak ke AJL ini. Terima kasih. Kepada semua yang sudah lama menyokong saya, sudah lama support kan. Terima kasih. Kita sudah sampai di sini sekarang.
Dan kepada yang baru mau join ataupun baru saja melihat saya sekarang aktif di Threads. Ya, jadi kamu boleh tengok saya di Threads. Nanti saya ada beberapa grup lah kena bikinkan bang. Jadi saya rasa itu one of the step kalau mau tengok join in my progress, my journey macam tu. Dan kepada semualah penyokong baru kah atau yang lama kah, akan ada lagi musik karya-karya Baru. dan juga konten-konten yang akan dirilis dan juga ini dia di luar kotak lah, di luar nala lah. Sebelum kita berakhir, Oke. belanja sikit. Chorus. Belum Kejap. hangat Ya. Kejap Boleh. Okay, go. Tuhan, jangan biarkan aku merasa rasa sakit yang seperti ini. Ku tersiksa rindu, tolong sampaikan pada dirinya kata yang tersimpan di hatiku. Ku ingin dia tahu Lumangadoku Dika. Itu dia Lumangat Okodika. Kalau nak saksikan persembahan beliau, jangan lupa nanti di pentas air AJL. Ray, terima kasih bersama Terima kasih, saya. bang. Semoga terus sukses walau di mana awak berada, baik di Sabah ataupun di Semenanjung ini. Kita tak sabar nak tunggu karya-karya selepas ini juga, Terima insyaAllah. kasih. Dan untuk penutup ini, kita nak minta Ray turunkan tanda tangan di belakang sebagai seorang tetamu kita. Boleh. Silakan Ray. Okay, saya berdiri bang, Boleh berdiri. Jadi kepada anda, teruskan bersama kami di Shock Podcast Confession yang Gelap.